Kaladon kam ya gitu bayo ya ke ration card bakin pentemai no daka KYC ni ke electronic no ya customer. Nambai baka sokal India lembaga hukum kasiri Supreme Court kelab tak babaro ke babam kawration kini hablek daka KYC ban pensisya kenang banlait na kejing laptop. Kani kalong nambai baka sokal India ke kuak bagi skim kini ban poi hok sya ke badai hok ban yo om ban poi seno. Ya ke program holo kani la penlong mentakasngi ka khandau terik unok pra aja pesan da ke Blossom CLF Women Multipurpose Cooperative Society Limited Pendang Umyong Eastern West Khasi Hill District. Ka Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi District ke Kong Anita Karpol kalong kum ke Kongsan ha ke Jenong Lang ba W Mar Banyang CLF Manager Officer ke Food and Supply ba GH Khasamai ke Kong B Khasentiu ke Presiden ke CLF ke Kong MB Warba ke One Stop Center Manager rengkat krui ke long kemi ke bawan man sengap ke ke program. Ka disi ka ong bakum kani ke program kan yarap ban ai ke jing pensyai syakilong kemi hal ke jing tip kenang bakin tu ya kita ki skim ki jing ada ke bapero pe badon nam ta jongki kat baka kong MB Warba naga One Stop Center Mairang ka pensyai hal ke jing syak thombor ki kentai kentup ya ki kelung kena kilat jing ada bat ki ain ban yarap ya ki ha ka juk po food and civil supply ba GH Kasamai wa pensyai halo ke jingdon kam man le no ya ke KYC ha ration card khnang bagi paj ba ken yo tikna ya ke bha yo khau bat ban lai na ke jing sya le tu Banai kuble ya kani ke CLF bakila penlong ya kani ke program kani ke awareness program haba kila wanra kila yo penwanra ya kita kinong friend na ki centers ki ba kongsan ban ai kita ki jingtip hangi kum kita ki long kumi kum kita ki kenthei kenang ba ngiduk tip ngiduk sngong thu ya kita ki ski kita ki jingyada ki ba pher ki badon namta jumi ki kenthei habang ngilong ki kenthei ngilong ki long be midon ya kalungkor kabakya pangingkit midon ya kajingkit kli kabakya pangingkit nama ngi de kinong ri kinong sumar kinong span habangit long kilong me habang ihap bankit kli bankit kya banlong kita kinong ri kinong sumar ngasmo kaba kalong kaba kongsan yang bangintip banginlong kita kibriyo kibatip kibalong hakaktin pareng kiong balong informed ya kita ki rights lani ki hok ki benta ki badon namta jumi kenang bangin la ban pendep kata ka kamram ka ba ka kamram ka ba kongsan ka bangidam bangin be nungkong nung sya yalade bangin be ngin sumar ngin ri hayeng hasem bangin be ngin ri ngin sumar ki ba hayeng hasem yaki marjan marpa yaki basyong hasnong hatau pat lesi kumbapen i kane kanuksa kababha kane ke CLF kipet yaka than yaka district hibarokowai habang itip ngilong aware aning iyo yakata ka jingtip kabapura kabaday ni penklannya ladi ni ailat ya ladi ba ngin yo ya kita ki rights
But ki services piki ong daka kedian pareng lade ko hok bat ki jing pen prekam baai daka sorkar kenang bangin debla ban ya chakmat hakataka jingkit kia jungi. Tiga kapang ng mga di magkran yung fiyang ni kalau kami di Harusot, but kapag kung saan kaya kami di but yung EKYC. Te lana don lagi corporation pillars di badan langhang ni lani kilom kami lagi snow pengiawan manai kini awareness program lakhai nadu kapor bagi awareness pang haru nakapor spor lakhai kai ni sini jupre wayan tanai ngampan sia nomor ba ni bu teng palang mesti bangkran ni nomor ba wilayah mentai kami ke EKYC dan harusnya manfaat EKYC ya kita yuk harus PHS pakai EKY boleh dan kamalai ya kami ke EKYC kami ke EKYC kalau kejing pensisya maka Sarkar India lingpa ke hukum jam ke Supreme Court kalau kuat banjoi dikena bayar skill di bala penia dan Sarkar India dan kata Sarkar pedang Indonesia dan ke Sarkar ini kan koi hok happy diberi hok banjo yang kata kepahang bentar kami beri lagi mendai beri itu dalam menurut kata kejenggut jeng EKYC dewan nung suatu waklar ilang ini saudara senang bagi saudara senang apa yang kita pertah senang jempi apa pilih sim Harusot terlihat nak EKYC. Ila ha yaki corporation pillars ru batin le lada kim tre konwan lang iki bikin le haki lada kim lam panle kan EKYC. Pale nomor ki benur. Ngawan nak kawai ke distrik. Mantrai akan ke distrik ke Jompi. Ngampua bukan ke distrik Jompi bukan tahan sepok. Ngapua bukan kentiu ke distrik Jompi selor. Kata kata kita menteri juga asli. Tenang kata kadau, ngandung lehran, ngandung salia, ngandung lan, kapur sepur, ngandung yang, berpania ikan tu ya pi, wei. Bapian rah lagi kan ikan kubur. Tu om lagi kita di bompat leh kan EKYC. Tu leh dan tenang kan EKYC. Kacing mentoi kam leh ke tang kejongan, kacing mentoi kalau jompi. Ukhaw yo lai dengan Sarkar India. Yang ni ukha boleh ke kuah penerak ini berkentiu nak kecingduk bagi tiu sekecil